Lamsogo friends, nirokni bagwi tini update notification toboi phaijak. Part time job notification ni bagwi nirok Agartala hai rogo samung naitugwi tongkhe, bo haino nailainai tini ni update o. Hinkhe je nirok kwtal kho channel o hinkhe subscribe khaigwi tonglaidi daily update notification magani bagwi. Nirok WhatsApp group bai join khaina di, nirok WhatsApp group bai join khaina hwnkhe nirokni bagwi belai khe hanai, notification daily update magani bagwi. Je nirok samung naitugwi no tongkhe omo hai khe join khaina laidi, hai khe nirok samung nirokni je gothokjakmani rok nugwi manai. Hinkhe nirok job notification rok bo channel, tabuk government job notification rok bo channel bisingtwi nirok jotono nugwi manai. Channel bai jephuru kwrwnglai tongdi, nirok WhatsApp group o join khaina hwnkhe nirokni bagwi tani, nirokni bagwi hanai hinkhe tabuk horo, hor kuthukmani horni 12ta ni siming 2ta ni bisingo ang video upload khaigwi, tani hwnkhe nirok salo hinkhe samung naimana bagwi. Hinkhe haini bagwi horono update oi rogo, haini bagwi nirok join khaina laidi, aske nirokni bagwi belai khe hanai. Hinkhe nirokni friends rokno bo share khailai di, borok bo samung naitugwi tongkhe borok bo khlaimana bagwi. Hinkhe phaidi friends rok, tini ni update naina laisinai. Luk chai, civil engineer, accountant ebong site manager chai. Civil engineer tei accountant tei site manager ni bagwi borok najaknai. Mobile number borok bai kwrwngwi manai. Mobile number hwnkhe kwrwi o jaga rojakya, haphano borokni box number, je Dainik Sambad ni box number o thangwi nirok apply khlai manai. Box number 146, o box number o thangwi nirok nirokni biodata roi roi di, hai khe borok bai kwrwng manai. Hwnkhe phaidi next nai phinai. Salesman chai, eye care center, optical এ কাজ করার জন্য 12 পাস করা 20 থেকে 30 বয়সের সেলসম্যান পুরুষ বা মহিলা চাই, বেতন আলোচনা ক্রমে। Ai mokolni center o samung wngnai, omo khe 12 pass wngjak wngani nangnai, boyos hinkhe 20 bosorni siming 30 bosor wngani nangnai, hai khe salesman ni go tei omo hai eye care center ni go kaisa tei salesman ni go bo wngwi nai chwla hai khe bo bwrwi. Chwla bo khlai manai, bwrwi bo khlai manai. Beton rok hwnkhe borok bai salaimani bisingtwi khlai wngnai. Mobile number khe borokni mobile number 8787336680, hai khe ba 8256960121. O contact number o kwrwngdi, nirok omo hai khainani interest tongkhe part time job notification. Hwnkhe next, salesman চাই। আমার নিজের প্রতিষ্ঠানের জন্য smart sales boy চাই। Shop to shop visit করার জন্য। বয়স 20 থেকে 40-এর মধ্যে। Mobile number 6009041640. Address khe Joyram Enterprise, Kumaritila, Abhaynagar, Agartala. Kaisa nijeni omo hai smart sales boy wngani dogan dogano thangwi. Nirok interest tongkhe dogan dogano thangwi rok magani sell khaijaknai. Interest tongkhe ba o samungo kwrwngdi. Nirokni boyos tongmani nai 20 bosorni simi 40 bosor hwnkhe khlai manai. Next, কর্মখালি। মহিলাদের পোশাক তৈরি করার জন্য একজন অভিজ্ঞ ও দক্ষ মহিলা সেলাই কারিগর চাই। Bwrwini tabuk dress rogani bagwi bwrwini oro jaga samungo khlaigwi manai. Borokni tabuk ri suromani dogan rogo. Mobile, borok bai mobile number kwrwngwi manai 9436490, tei waisa saphio, sorry, 9436494930. Hai khe bo tei kaisa 9612673367. O contact number kwrwngdi, Doleshwar Road number 16 o, Agartala ni. Hwnkhe next nailai phinai. কর্মখালি। রাজ্যের আটটি জেলার বিভিন্ন সরকারি ব্যাংকের রিকভারি করার জন্য যুবক ও যুবতীর প্রয়োজন। যোগাযোগ, যোগ্যতা উচ্চ মাধ্যমিক pass. Kaisa omo khe tabuk atta district tongmani go nirokni sorkari omo hai bank tongmani go chwla bo khlai manai, bwrwi bo khlaigwi manai. Omo hai ni recovery twma rok omo hai borok bai kwrwngwi naidi, norok je samung borok bai twma ma khlainai. Hwnkhe norok 12 pass wngjani nangnai, borokni mobile number kwrwngdi borok bai 9436920601, o contact number o kwrwngdi. Next hwnkhe লোক চাই। খুচরো ওষুধের দোকানের জন্য একজন দক্ষ লোক চাই। স্থান নাগেরজলার ট্রাফিক পয়েন্টের পাশে। Kaisa bithi dokan, omo hai kha khagwi bithi dokan phalmani. Omo haini dokano samung khlaiwi manai khoroksa chwla. Hinkhe Nagerjolani traffic point ni digi o gana o. Borokni mobile number 8413009435. O contact number o kwrwngdi. Next, delivery boy চাই। আগরতলা শহরের একটি কুরিয়ারের জন্য একজন পরিশ্রমী উদ্যমী ডেলিভারি বয় ও একজন ড্রাইভার চাই। Agartala sohorono kaisa courier ni delivery khlaijaknai tei gari driver rokni bagwibo wngnai, khoroksa delivery tei khoroksa gari driver. Hinkhe nirok kwrwngwi manai borokni mobile number 8787797279. Hai khe bo tei kaisa 9436134174. O contact number o kwrwngdi delivery boy ni bagwi, omo hai kaisa parcel rojaknai rokni kok wngwi mao delivery samungo khlaijaknai driver ni khoroksa tei delivery omo hai driver ni khoroksa. Mobile number borok ni. Hwnkhe next nailai phinai. Situation vacant. We are hiring people who are passionate about baking, cooking and serving. Resume may be mailed to. Kaisa baking, cooking, omo hai serve, omo hai ho restaurant rogo khlaijaknai wngma o. Hinkhe borokni oro nirok email ID go nirokni biodata pathogo resume. Borokni email ID khe vatardbakes@gmail.com. Oro jaga o nirokni biodata hai khe resume pathokdi. Next, কর্মী চাই। নতুন আমুল খুচরো স্টোরের জন্য অতিসত্বর কম্পিউটার জানা কর্মী আবশ্যক, বেতন আলোচনা ক্রমে। Kaisa Amul omo hai khusru omo hai khe khaimani, tabuk bak bagwi khailaimani omo hai ni wngnai. Hinkhe omo hai store o samung khlaijaknai, computer ni knowledge tongkhe o samungo kwrwngwi manai. Borokni mobile number 9089897978, o contact number o kwrwngdi. Next, job vacancy. Eligible candidate needed for a veterinary company for the post of marketing consultant. Interested and eligible candidate contact mobile number. Tabuk naidi, je eligible wngnai rok veterinary company go khlaiwi manai, marketing consultant ni samungo wngnai. Tei borok bai nirok je khai khlai gani interest tongkhe borokni mobile number o kwrwngdi, mobile number 7005754650, o contact number o kwrwngdi. Next, কর্মী নিয়োগ। আগরতলা শহরে প্রতিষ্ঠিত ঠিকাদারি সংস্থায় ম্যানেজার ও সুপারভাইজার পদের কাজ করার জন্য কর্মী চাই। প্রার্থীকে ন্যূনতম মাধ্যমিক পাস হতে হবে। Agartala sohorono thikadari kaisa manager tei supervisor rogo samung omo haini post ni kok wngnai, je samungo kwrwngani muchugwi interest tongkhe nirok bo samungo kwrwngwi manai, nirokni madhyamik pass wnggani bo nangnai. Madhyamik pass wngjak hwnkhe nirok bo samungo kwrwngwi manai. Borokni mobile number 6009960431, o contact number o kwrwngdi. Next, TMT plant এ লোক চাই। Tally Prime জানা অভিজ্ঞ একজন অ্যাকাউন্টেন্ট, একজন সেলস মার্কেটিং লোক চাই। Kaisa Tally Prime ni knowledge tongkhe khoroksa accountant tei khoroksa sales marketing khlaijaknaini go samungo khlaiwi manai. Borokni mobile number 9862216714. O contact number o kwrwngdi nirok je Tally ni knowledge tongkhe khoroksa accountant tei khoroksa salesman marketing ni go wngnai. Hwnkhe next nailai phinai. Salesman প্রয়োজন। আগরতলার একটি প্রসিদ্ধ বস্ত্র প্রতিষ্ঠানের জন্য অভিজ্ঞ মেল বা ফিমেল সেলসম্যান প্রয়োজন। Agartala ni go kaisa omo hai bostro porithani omo hai khalaimani, salesman ni go kaisa ri takjakni omo hai takmani, omo hai ri rok phano wngwi mano. Hinkhe sales tei salesman ni go samungo khlai kwrwngwi manai. Hinkhe nirok chwla bo khlaiwi manai, bwrwi bo khlaiwi manai. Borokni mobile number khe 7005809205, o contact number o kwrwngdi. Hinkhe next, কর্মখালি। আগরতলার অবস্থিত একটি প্রতিষ্ঠিত health care office এর জন্য এটি এসটি ছেলে ও মেয়ে প্রয়োজন। বেতন আলোচনা ক্রমে। ইচ্ছুক ব্যক্তিরা যোগাযোগ করুন। Agartala sohoro kaisa health care office ni go tabuk ST je tabuk chini borok hinkhe no khlaiwi manai. Chwla hai khe ba bwrwi, chwla bo khlaiwi mano, bwrwi bo khlaiwi manai. Borokni tabuk beton rok hinkhe salary rok borok bai salaimani bisingtwi wngnai. Je interest tongnai borokni mobile number o kwrwngdi 7629038091, hai khe ba tei kaisa 8974479118, o contact number o kwrwngdi nirok health care office ni go khlaigani interest tongkhe. Next, কর্মখালি। তেলিয়ামুড়ার আধুনিক শুকর ফার্মের কাজ করার জন্য কর্মরত লোক চাই। পরিবার সহ অগ্রগণ্য। Teliamura ni kaisa pungni farm rok tongmani. Omo hai ni go je samung khaigani interest tongkhe khlaiwi manai, poribar no twlangwi no thangwi khlaiwi manai. Hinkhe poribar no twlangwi thangkha hinkhe belai khe chanai hinwi sao. Hinkhe borokni mobile number kwrwngwi manai 7085327216. O contact number kwrwngdi nirok je interest Teliamura area rogo tongnai rok. Hinkhe next, urgently require. A reputed brand in Tripura require a experienced sales executive for marketing of plastic and construction products. Share biodata at. Kaisa Tripura ni gono brand omo hai marketing khlaijaknai rok plastic ni go khlaiwi manai. Plastic product rokno nirok ma khlainai. Hinkhe borokni email ID go nirokni resume pathokdi, hai khe ba biodata. Borokni email ID khe recruitmenthr20@gmail.com, hai khe ba borokni mobile number 8974037511. Oro kwrwngdi, nirokni biodata bo kwrwng, oro borokni WhatsApp o phano rohorwi mano, hai khe ba borokni email ID go bo rohorwi mano. Okay, next, walk-in interview. Oval Projects English Pvt Ltd needs for appoint urgently cost accountant, CA, CFO, HR accountant and company secretary. Interested candidate may send email at. Kaisa project ni samungo wngwi mao Pvt Ltd, government bai kwrwngjak, accountant, omo hai CA, CFO, HR, accountant, o post ni go najaknai. Hinkhe je omo kaisa company, company hai, company kotor no, hinkhe nirokni biodata borokni email o pathogwi manai, je interest tongnai rok khlaigani. hr@ovalprojects.com. Borokni email ID khe .com bai ma khlainai. Hinkhe tini ni jora twi to aswk nang sinai friends rok, nirok daily update magani bagwi channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi, omo hai kheno support rwlaidi, nirok friends rokno bo share khlaidi, borok bo samung naigwi borok bo khlai mana bagwi je bekar achugwi samung maya wngwi tongnai rok jephuru no channel bai kwrwngwi tonglaidi, nirok ni je gothokjakmani nirok khlaiwi manai. Hinkhe ang tani horo rw hinkhe horni jeswk hor kuthuk phano nirokni bagwi kahani bagwi ni rwo. Haini bagwi nirok WhatsApp group bai join khaina di, nirok join khaina hinkhe je ang somoi rwo aphuru nirok salo thangwi naimana bagwi. Hinkhe friends, ang aswk jora nang sinai tini update, jotono no hambai.